Chant 8e. À notre approche, le porc releva son groin si zébré d'excréments et de boue qu'en le voyant j'éprouvai du dégoût. En personne qui m'était connue depuis longtemps, il se tourna vers moi en souriant de toutes ses dents, sans bouger le reste de son corps. Aussi lui dis-je aimablement « Dieu te donne un sort meilleur, si tu le veux, qu'il te le conserve si tu en es satisfait. Si tu veux bien t'entretenir avec moi, j'en serai fort heureux. Sois assuré, si tu le veux, que tu peux être satisfait. Te parlant librement et ouvertement, je te le dis avec la permission de cette dame qui m'a montré ce chemin désert. Les dieux m'ont accordé une telle grâce qu'ils n'ont éprouvé aucune peine à me sauver et à me tirer des tourments où tu te trouves. Elle veut encore que je te dise de sa part qu'elle te délivrera d'un tel malheur si tu veux revenir à ton ancienne forme. » Alors le porc se leva tout droit en entendant ces mots, et le fangeux animal, tout troublé, me fit cette réponse. « Je ne sais d'où tu viens ou de quel pays, mais si tu n'es venu pour rien d'autre que pour me tirer d'ici, passe ton chemin. Je ne veux ni n'accepte de vivre avec vous, et je vois bien que tu es dans l'erreur qui longtemps me posséda. Votre présomption vous trompe à ce point que vous ne voyez pas de bonheur en dehors de la condition et des valeurs humaines. Mais si tu t'intéresses un peu à moi, avant de t'éloigner de ma présence, je ferai en sorte de t'ôter cette erreur. Je veux commencer par la sagesse, cette excellente vertu qui exalte l'excellence des hommes. Ceux qui en usent le mieux sont ceux qui savent sans autre discipline et de même suivre le bien et éviter le mal. Sans le moindre doute, j'affirme et je confesse que notre sort est meilleur, comme tu devras tout à l'heure l'admettre. Quel est le guide qui nous montre la bonne et la mauvaise herbe? Ce n'est aucune étude, ce n'est pas votre ignorance. Nous changeons de région et de place. Nous quittons sans regret une demeure, à condition de vivre contents et heureux. L'un fuit le froid, l'autre le soleil, selon le temps qui nous convient, comme le veut la nature qui nous instruit. Vous, plus malheureux que je ne puis dire, vous allez cherchant un pays ou un autre, non pour trouver un air froid ou chaud, mais parce qu'une soif déshonnête de richesse ne peut vous satisfaire d'une vie frugale, équilibrée et modeste. Souvent vous allez dans un air sale et corrompu, laissant l'air pur sans vous soucier de votre existence. Nous ne fuyons que l'air, vous, la pauvreté, poursuivant au milieu des dangers une richesse qui vous barre le chemin du bonheur. Si nous voulons parler de notre force, que notre situation soit en cela brillante, on le voit aussi clair que le soleil. Un taureau, un fier lion, un éléphant, nombre d'entre nous en ce monde sont incomparablement supérieurs à l'homme. S'il faut parler de l'âme, tu verras que l'on nous a fait un don plus grand de cœurs invincibles, généreux et forts. On accomplit chez nous des actions valeureuses, sans en attendre ni triomphe ni gloire, comme les Romains qui furent fameux jadis. Parmi les lions, on se vante de ces actions généreuses, et l'on veut complètement effacer le souvenir des mauvaises. On a vu chez nous certaines bêtes qui, pour fuir les chaînes de leur prison, ont acquis dans la mort gloire et liberté, et qui conservent dans leur cœur une vaillance telle qu'ayant perdu leur liberté, ils ne supportent pas de vivre en esclavage. Si vous considérez la tempérance, vous verrez encore qu'à ce jeu, nous vous avons largement surpassé. À Vénus, nous ne consacrons que peu de temps. Vous, par contre, sans aucune mesure, vous la révérez en tous lieux et saisons. Notre espèce ne recherche pour nourriture que les produits naturels du ciel. Vous ne désirez que ce que la nature ne peut donner. Vous ne vous contentez pas d'un seul mets, mais pour satisfaire vos envies déréglées, allez les chercher jusqu'en Orient.
Ce que la nature produit ne vous satisfait pas, et vous descendez au fond des océans pour vous rassasier de leurs dépouilles. Mon discours ne s'arrêterait jamais si je voulais montrer comment vous êtes plus malheureux que tous les animaux terrestres. Nous sommes les meilleurs amis de la nature, et l'on voit qu'elle nous dispense ses dons davantage qu'à vous, qui devez tout lui mendier. Si tu veux t'en assurer, observe bien nos sens, et tu seras aisément persuadé du contraire de ce que sans doute tu penses en cet instant. Chez l'aigle, la vue, chez le chien, l'ouïe et le flair, ainsi que le goût, sont supérieurs aux vôtres. Si un toucher supérieur vous est resté, il vous est accordé non pour vous faire honneur, mais seulement pour que l'ardeur de Vénus vous donne plus de soucis et de tourments. Nous naissons tous couverts d'un vêtement qui nous défend du temps froid et rigoureux, sous tous les cieux et sous tous les rivages. Seul l'homme n'est dépourvu de protection, et n'a ni cuir, ni piquant, ni plume, ni toison, ni soie, ni écaille pour le défendre. L'homme commence sa vie par des pleurs, avec un son de voix douloureux et rauque qui le rend pitoyable à voir. Puis quand il grandit, sa vie est brève, sans aucun doute en comparaison de celle que vivent un cerf, une corneille ou une oie. La nature vous a donné la main et le langage, et l'ambition en même temps, ainsi que l'avarice qui annule tous ses bienfaits. À combien d'infirmités vous soumettent la nature d'abord, puis la fortune? Combien de bonheur vous promet-elle sans effet? L'ambition, la luxure, les pleurs et l'avarice, pareils à la gale, sont votre lot dans votre existence que vous adorez tant. On ne voit aucun animal qui ait une vie plus fragile et plus envie de vivre, et ait éprouvé plus de crainte confuse et plus de rage. Le porc ne tourmente pas le porc, ni le cerf le cerf. Seul l'homme tue l'homme, le crucifie et le dépouille. Pense donc combien je désire redevenir un homme, alors que je suis débarrassé de tous les malheurs que je supportais tant que j'étais un homme. Si quelqu'un parmi les hommes te semble un dieu, heureux et joyeux, ne t'y fie point, car je suis plus heureux dans cette fange où, sans souci, je me plonge et me retourne.